Ayuki thaba ingkhang loisanba chai ansang thongbado ngasi laise yaudre masa ngamdabaduda ma tasingna ngamdra haikibani asi khaki sunatana ma nahi pa amuk sarobada kege nabi nangna chakhum changlino mayam se loina longna hallegera haina amuk ngangbirakadoribani chaibidoribani thaba engkhang cha esing thonglamdai dudi masa ngamdra sungamdana napudadi tohaninglamani adubu niksu yauna laisagi wada mating panglakpa maduda susidi sauning mana loikrabani ma matomda thabak mayam du honarani khanmada tasengna laisada saukrabani kharaga tanjabaga ma su khudaktuda hikna sinaning bahaido phaukrabani adubu ma kaisu thoidokpadi hairudre yaningdrabasu yaningdana tawbada tare wakhalna su khanlibani ngarang nahan mana thonglubagi mangona thangsinba horabra haina ayuki lai khurumbadusu khurumda yadaba moongda adum loisinkrabani thongtoktana thonglakpa mamung nupigi thabaktadi lata su yausilakle ensangado mana semlibani chak thongli haiba khakni puning changba natte wakhalna mayam ama khanjillaga matomta sau lapkhai thonglibadusu machindu suklep helepkhidre imasia asi nupise kadar ai loi khangi ko aine nungda mo khaksak thongwe magi se thawoina ai thongan gena nasina mamale kaidawe gisi nong phadok thongba bo ma sagera sarogera hauna sa thoksi as ima ai chakhungi thabak tobase yam haina deba khutsa se makachei loin pa to male hore nei mai thongja sanida kaisu thongwe ko ima yam kanna nasina horibani mai se lawtana bahore ni asida sunati ima asinu pi se lai roi dori kari amu haire ino imauda ima tawge o hairak pe wana ti ima mingune ma ne khoi yai maga court marriage story na makhongna thongna lakhiba natro aduga hojik yai magi lhongna basinbada ma na yetpa piraktrise kainomdi manungda ne silam do maliko aidiam chingne lata thabak torumbadu lepnaga susigi wada da haifet khalai ohin he magi se kainomdi soileramgani hera magumana kayang kuina leiba ngamni ge nokpa noksaningida lata engonda bu mana kari tawba ngamdori ge ngarang nata natro aina imaugi damak laire su datnebido lamdana tanthokibado adumaina kok tanthoga loiredana susi makhutta pairiba khabaido makhutna amada tak tak thenglaga wakhalga du yam thadaraga khanduna hairakpagum hairakli ima asi nupi sidi kainom tawida mayam mi man manada gum tawi makok se chakpagum se tawi wangang de bi sarasu amu ngangakpada aiga se khumbam hekta lehende khongda na chikpa hui haido asi oidori hei aduga lairi aikhoi yai mana luhong me matam sang thaba pami harisina kari gi leira sa no luhong badi man haiba salu hairaga khangdida dudi ma aiso sum hainaraga thammo haiba oiramni kaino waroi putpul ba haiduni adu boba imadine paksingda singnarabani ko susi chak to mullabadoda rice cooker gi switch so muthallaga lata da hairami ima ensang samte yingbiramo ai moi mayambado thabak chatkatram thanguge lata na hoi pau mayek sing haidringe susi na hathu hato ka tamna lakre hek changlak pagadi ure nongdren phamung machi de famlaga makutta pairi fo photo da yamunna yinglaga lairambado thabak chatna baloisilamba male adobu nakal da thamli bar permanent sar to dilil andre ingau ngau na masafri to khak litnaga lairambado sasi ui photo ma yinglaga lairambado dani mana khangsal te sawat kibado prap prap nongdren ni nakta changsilaga lepi yam nungsiraga di lawraga leimina sahuragera ai sakhrage nongdren makhutta pairamba photo do nakal da fat lot kre adubu wangang lagte frit to lisilaga button sing do pan bawi susi sauna nongdren ni nakal leplaga ai sat kraira nangya pamani wai se khairam laga nongdren ka du dagi thokre susi prok prok chak na khangduna lehawi sauning le haiduna kari su tawba ngambadi natte angang ama oiduna panara furuni sunate matomta chak panatna upai leite
Nungthilni pung amata fatri ayukni harasu yaribani numitna koktondani yairibado che maya angang amana kaurakpada nonthaduna lau semlamba mayado masa non khalaga angang duna kaurakhibadogi maikaida yenglakpani adubu leplamlibado angang khak oiramdre angang dagi hina chawba wangba mi amasu nakalda lepli makuttasu khaw mapairi khut khatlaga ma bulakna bahairibado masu khangi na yetta lau seminariba mane manomcha thokpasingduda haifet su yengi grong grong hekta thorakpado pharakta tafom khangdabagi maongni leiribado maga thangdana seminariba miyai chalebi nupidusu masanon khalaklaga mayada hairaklami maya nupa amasu yawin he nanguna balakpa mali chatlurodana pathabi matamsu oire irang khara phabi nupi amana mo mateng pangsilai chaluro chance haibase manghalloidabani ne pangano maya suma kutto labuk isingduda jom hamdoklaga khangchet lakliba fido makutto taithokna loriduda lagli toina chatpanara haikhre lori chatpadudi gam hekta lai angang du mayada mo tinglembadum yinglamlaga kanna chenkhre maya mamaido nonthrak tongna tinglembagi nakalda leplaga haire toina lakano hairaga kaigi laino angang su kadaidagi kauroino thabak subada waramanena nangi chanaba thenba lakpani singju bara kelichana paratha loi surubani aidi nang karambana pamge khangdabai lerambasingdo khra loi leraba lawgumba se wai haibani wadanabane simyam se sasala sutharo mana lerakliba mayagi makutta sinaduna hairakpani yamankhre sidi kana chadoino ta chilem basu sakro loi chaba ngamoiba khuyam ama sel mayam tinghalle arembada mayado chilem bana pirakliba singduda yenglaga hairakpani khangawdana chilem bagi khutsana magi natonda thenglakpadudani wanganglambado chapleplaga ikhangkhangna chilem bada yenglakhibado chilem basu mayagi miteng yatra khangladuna hairi Waikhom chen pakpase yeng manungai traba maya makut khunamdana mamaido hafet nan thoklaga chilem bada yengdana khumlei labuk kummaga Waikhom taijadi abir taigadra chilem mayagi matawda yengna khonjil thokta maithongda nokli nung manungsiradi yenglu khuding pangnung tanungsi haibaduni maida tariba chandalgadunasu hina phazabagi magun hapagum tawri kokta yetliba kokset adusu amani chinglemba wa ama phongang lakpadabaduda maya su kedorabano khanna yenglakpani adubu chinglembana mabu munne yenglaga nokmi lerambadu uranga ikaiba pawkhre ikaibagi mamaida ngangsilakliba chandan taisilabaduna khumkhre khangkidre madumadi khara motpasida noklira mayadu moli hangsarakpani nadeda nungsibaine nungsimino asum haigidi khanbani adubu masimakti hairudre khara thaidoknaga yam pakchai ai changlage ine koi su phamkhre makhoiga chawrage ko chinglemba thamoi ningbadi chalaningdre ngai ko chatkino haina khamningi adubu chimbaldadi haidokre mayasu amo loriduda chatkre chilembana pirakliba chanabasingdo takhini khanbagira handakti chatlibado khongthang tapnani chinglemba ngahakti mafamduda lepnaga chatkribi mabu yengdaga leibani adubu kuina lepakpaduda masu ikaibadi pharakpa mali hankhre flax de sing yawramdrabaduda lauruge khanna komlakpani susige hek mayoknarure ngasai chagi ba kon lukhaksingdo hazukta phenglaga leirambani laisa hoi ma haida isingdo flax su da haizilaga leibani adubu khara ngangningduna leiba susidi mi leitebe tanjadu lauraga hekta horakle kochi kotna ngangbado mem sahib kibu aina chelaga purakpasu yai kaino ko haira u yadro thabak singje hundok lamaga oirasu chelakani do laisa mayek singna khanglibani susin hairakliba khonthokto karamba tondano asawbagi sapam unta masu khumlei iche kaigino aingonda tuk sauri de aingonda kari penda balai bage kaisu leizade
haina chamba loiraba kon singdo khonjel thokpa makhai sapu kanna thami oren dei dei tawragi che yare tawbiu haide ai le sidi ai loi tawge nandi khujin phenguso che yadra di kesu tawrida laise tap tap na hairakpa wa haidu da oire susi khwedau hena titba thabak singdo tawhaningdabagi sawba nate tawhaningbagi sawribani adubu laise gi pakhumduna taina oina bada khumlakpaduda henkre mage sawbadu hengathanba hana dagi hena kanna thami collection do laisa susi go onsinaraga kuina chinda pawdana batan mana adumak thorakle mathagi hal ama oibagi masu bebharudi kaidabani makhagi angang ama oiramlabadi phuduna warakpasu yabani sisinariba wahai khonda duga hairurandi mana mayai ka yorakpada kanagumba mama paldagi leplau lauraga korakpado taraduna mapalomda thorakli makutta pariba flash bottle dusu thadokte kana ke hage mangol gi sir ka khatpham maya nakna tung olaga lepliba nupadu da onsilaga hangbani nupadu khonjel da fat on thoraklaga nikti thabuk sa thokibra hoi chatkibani madi halakana bawali amta ko biba yagadra fire pala ai haibiyo laisa fire pada fit yinglaga ai chilem bada tohange manung changbiro laisa su chilem ba lakibada khangobana hairibani makhoi ni tungda mangda imung chaminaraklaga fire pabu sofa da phamalli aduga laisa chilem bada phone to hannaba ka khatkre fire pasu matom leibado ichi chikladuna phone da putholaga facebook pairaga lei yamba koireiro fire pa phone da gi mit pham honglaga mamai non khalakle chinglemba nangdi kesu thoidok tawdraba haragumani da kitang budi nuaitri yamba din omatasu nanaw ma narina hangbasu lakte do fire pa khonjel thokta maithong da noklaga khumlei naya basi chennai da matam khara leirurene ngarang talai ne ngaiko hosiki nupido na taimro kai de no de yamba akoi da thabai khang pang bugi leibane iche dum koida ai di no yam pungi malure nong mori sar kipuda fire pa imung manung ikhang khang naramni khanna icham chamna hairu wa haini magi mafam du da kari su khangja da chinglim bado tingak yeng le yamba onana tabadi nantiko no yambung na harakibani da kuire kharadi nang khang dry sa kama heraiba chinglim bado khangning na hangi fire pana khomge tawri ne nakal dagi khonjam thadarai minnai nang kedawla ino wari sanaramba ani do wari nungai ngai nikchang pa khangau drawani aduna khangai herakpada khangprek su khanglabani fire pasu hande hai ma soe na tu ke alo doino na hangila ine ai gise ai bu okto badawna wahi do haina haina maso sofa du da fam tarakle wadu mama khata tharai chinglemba sila iba nupa se maya kuman se lemon tea se malo fire pasu hairei chinglemba powder do khare henjilo hayo mi maril tenge makhanaw de horaga yada yadraga na ngareng saina lengaga thomorok saraga ne nungsada fu yai phauge ani dugi wari du da chinglemba du nokre chinglemba na hogot kibaga nikto fire pada onsilei angang mana karan turangang kanome wa meliba kaiduraba nangise ani lon masidi asi hairaga fire pada sittana noklibani cha thakpa lakpada lawge dai kena katpirage puro second hand gi wari di fangdra kan yiwani da showroom dagi lang trick langba thamoina khoida bam leiraga bo kari gi second hand no free da pirasu no thanks kedawla ino dude chatkrona ai thabak sile dangi thabak to yet kena thawaina pung holaga la abani lem tharoi hari baide manga dum phamoro ai su lem na dum thokre neha karan turangang nerasu serious amu osilakle lucy di khangdro phirepa nikta munna yenglaga hanglakpani niksu sofa du da masa pomanga tharaga sorama sang hondoklaga khumi khangde khangalaroi khangdabana farida khangdana dum lerasanu khangaluraga kai kanabano useng busu natabasida pheksida laisa thorakpa ubada sanaramba wari do chaplepkre
lemon tea cup anido phirepa amadi Nick ki mapada thamlei Nick ti laisana markso hand glove upakpaduda sauning badi lardana nokning bada loikre nokpati khangsin bo oina mamai do makhada luktharanga le bakut na mana to mapada hafet su khalle phirepa di laisada ingangak na yingli kuini ying pati yadabana midying do lemon tea da thamlagle laisa thokhibaga phirepa nangle yamna lu nana tawsawa male karisu khangjada hairakliba phirepa gi wahaidada handakti Nick hafen nokloi hoi hoi hairudrasu minoktuna adum pakum pibagum thokre wado maduda tension kre hawine sisu semba he phirepa cha do khra thaklaga hairakpani Nick so amurak thaktuna khumlei chain sang thong badi am haibani chain sang thong bai baduna white material haise asi oina logi lawsalodana masak su dum phaje taba nungai tawa wa nganganu nipa atai laini Luciba ina hanthana yeng basu nati ko chain sang am ta thong ba haiti haine aduna kamai tawdoiba tamma ma instruction kaino aina tambira loire practice make perfect haidudi asi hairaga Nick to nok mi le practice make fola taradi fola dum cha tabani ne lan kotana ha pizaning no pizaradi charage ta leirabani fana wo erso pizaning no pizadraba mado athum ha oidrabani hu olabani hu thak tuk saro amitra thakpana fatro chumbadi chumba karan nama phubaduda khanlibani ne aise karan bu kyam kuina changni haige kok chung tho loredana kok thadaruno se thakchalo adu thaga hankro hoida tandrasu isana khangna dum chatkini ikai ba pige su ikai bi dog leitre amu handoiro khra leikini sida wakhal macha ma khala inine imana kuthi yengubada sumangla tawai belai dom dang hekta tawthorasira khalli handakti Nicksu noklaga khumi pharene tawtho kaino roibaga dum pura sangkhrasu yare glass do glucose powder do spoon duna kolaga glass da khara hapchilaga thilingei dane Nick na changakpa magi files amadi atai lari kaya thamliba domda adum changkibado masu khangi adubu hannadi yengludre thiliba glucose to hafet olabato thaklingei da amu makhutta files ama puraga thorakle laija sofa da phamda mamai do nakal amarom don thoklaga le kaino thaidubo makutta payo files to puthoklaga table mathaktu da thamlaga amamam to oina yengni hairakpa wahaini laisa su khangi Nick na khangna thaoina hanglakpa wahangni haiba karigidi khangloi mangda glucose bottle na chau na lari bado khangna khangsinna da badada maso haige yauna hairi yu thaiba isa kannaba hawjikti aisu sangaroine horen yu party toksira aidi nangi angawbadadi kaya kedawdaba angang moin tokse hadak suni fast dagi mit pham choi thoktana adumak irem lema khonjelda mong hada hairakpani hairaga laisa do hana dagi hena mamai do leitholaga leikre aina ngang basibo paksawru sawning ba pokbro kaino nganu ariba dongna ha kamide laisa khumde hana gum adumak lei mana duk sawri do masana maram thizarurabadi maram fangdadana masane kaibasu pokloidhaningai maram leite noksu nokcherakadoribani khallubada Nick yenglamba faldo chumla male amu fazana tasilama matung hagotkre thoklamdai do lakna boy kai boy asimadi hairami horen yu party leiko handakti laisa khomi taning de ko kai thoina tawza saino aroi bai wai sidi machinda susu nairaga haikiba wahini Nick khonjal thoktrabaso mai thongdadi nokna thokre laisa phamna sum yingthorakpada ure thongnang mayagi gamla da horiba magi cactus tuki piktakna satliba leiduda kurak ama tongbado thaklamba glucose thanamlaga hato changsinjarai madi adumna tangna satchaba cactus ki lei ado kurak tonglakani haiba soktha thazarudabani harauba ki mami oina mai thongda momon tause
yingna yingna higok machugi kurak tubo adaida glass ar amaga leiramba thokladi ngasaina kurak amade cactus tubo opsilambasu yabani aduk tangna thokpado madi manghaningde kurak ado atopada paithok haningkide mikuk khuding yenglabasu magi di pongpen de pen bahaido oigadoribani phone du laururaga photo ama ani sat kapsinkhre aduk thawai tan pamzaroba pambi oibagira cactus makhong makhut ka palaga kurak tongakpaduda haraungna jagoi sabagi mami ama mitmang dudabu chongthorakle makok waigi red love sign mayam ama mari mari paithorakpado magi wakhalgi kalpana na mayek singna sagatkhre tanja dumaktadani thongnawdagi kurak mayam ama paisilaklanga magi akoibada pairakibado cactus ta sagatkiba wakhalgi kalpana do mangonda hek thoklare kurak kharadi magi makokta su tongkhre lengsumda napadasu yauri pairiba kurak singdugi marakta laisa makut tingtholaga masado leithorakle masa leibadagidi makhongsu leire angang machago mi matongdo kurak na magi akoibada koina koi pai pairaklabada jagoi saroi sathek tamloi haiduna tumin leptuna leiba mangamlaktrabani masu koiriba maraktada yawbugo makut tingthoklaga ngahakti nungaibagi sangsarda tauranga koina ungduna leibani mamut usili maithongdan nokcheranga mamaidusu mathakta nonkhatlaga lei leirang leisa leka fanna sati nungsiba manam chende thadokte mirai bigatra pakhatcherumba magi cactus ni aduk jackson nungsiba amaga loinana senajabagi mahai oira male leisa tamlaga kurak mayam ama paisilakibado meku kharaduda sakpamdo khangone onhankibani kurak mana sontharambak jangwakal pungyang he yanghalli kurak na koina paiba aduk fazaba drishya ado ogani haibadi ma mangda phangmangludabani fazaba thiba pikpa chawba anem awak mapu magi mafamdadi khenaba leitabani ubani khuding makpu chap manana amattagum phajai ningthizai nungsiba leinam chili hainari bagulab matana khoimu kurak inbanate sakhraba marbhumida ising irik ama phau yauda kanada su tangjada tingkhang khaktana yomi kize phazade pamde haine hege mirai birabi cactus madaso kurak mana tongbani toina thoktrabaso tangna thokbani haina bani tangna haiba wai sitabu magun wangna launaribani aikhoi khudingna made atangbini akhang kan bisuni saithabagi suloiba nairaroi magi magundi tongan tongan ba top top magun chenbini made magi magun bo khangdabisingna hek hek mirai bibani mabo magum top top chabi laisani leiriba pambi leirang singi laktagi cactus tuna hina khoirana pamjabani nungsiba amaga loinana ya changlakpagi dok thangmai thanaba matam oiraklabani laijasu asengba phirol setnaga thorakpani adubu sagol na kangjaibungda khuchen chenbagum susidu tawda yadabagum ngasidi mana tawramle adok thokre tawribado laija karisu hairudre hairurasu ahaya pasaba oina ukhrani khanna chak oina thonggalurage khannaga kitchen lomda changakpani adubu angakpa mataw amamuk thengnare latado ensang semlaga leirammi thongbadi horamma natri ma changlakpa ubada hafet yingli kaidodoino mahisina hana hekta horakpaduda chak thagatke khanna rice cooker pairamma makhutto machi lengda lataromda mamai onsilaga hairei chak mwadu haiba loitringi latana marak thatlaga thokre yare nai haidai tumuro akhoibu phatabi mukta hanbirano ngasigi matausi laisa tasing angakpa ma oire wa phauba haifam tofom ma khangdre magi taning de haiba wahaido matang sida mi sida karamna sizinaruni lonchat khangdabra amuk chebira kadoribani tumina hoi ma heramda kitchen dagi thoraklaga magi room da hanjilakle sofa du da git phamtharaga makhut ani do phampham du da ngak lagani phamlibado mamit to aying mamada yingli
wakhaldsu khali kari matauno mangon ngasi tawriba khanba yaba khallabaso pakhumdi phangphangdre matang tudani tanjadu maktana thongdu hangkibagi khonjel khara thorakpado khalamba wakhal hongduna yinglakpani uri thongzilagi nik changakpado yingbu yingsilude thangthariba makhutudaso yu botalam pairi karamba yuno haibadi khangmanate bottle do ubada khangmani chinda chin hai khak oibra khanbani adubu thabak oina pangthorakpadudadi ingangakre thasu thajarutbani phagi ta tawbadada phagira haina su khalui phamlamni badu hogalaga khra chathoklaga lepi monna su yingi thajadabaduda hanagi hamu hamuni thangwa isa sade khongka khra thangba yoraba sofa duda famtharaga makutta pairakpa yu bottle do table matakta sathami masapu manga tharaga phammi makhut ani do nga thariba sofa duda thamlaga maido haifet non khalaga laisada yingle kedore chalo dana yu party horase glass ani pairo chana ba kharanga nang na hijanwa ibani thakpa kaisa thosa daba maongda athing balaitana haidorakli ba wahaido taraga laisa ping laukre saptre henjilei simoi hora da meba thakpa phapi sakatana marotero te u kana yana ge habnida taraga laisa do saptre henjilei kariba aibu yu thakpi yu yon bi manbra sakta thi kokchak po namai du de sing se hijin bige nik yu bottle do pai khalaga hang de bo nei nang tharoi haraga na itom thakpu ta bani taning de ko aingon da harakano yu ga pairaga lai tukche yu thak pai sini nik sumakum hanglabani adubu thakpadi thakdre nupani kaino haraga kaisuna chungba tawda bottle do pai khalaga maya da hijili nupa orani bottle do pulap thaktoga ne thongal na ngaro tawr su salo yungaw ba mi thol phang na ba wai khra se haram laga lai sa do phamung leri ba tom da chang laga hip laga lekre hibli haiba khakli mamit ushin banate pungkhai mu pharak pada lai za masa do khranon khalak laga nikna famli ba tom da chep tharap tawna yinglak pani adawu nik di sofa da phajana tum naga leramle makutta da so yu bottle pairi yengna pachin da soli lai za do ngawra takre loi thakra sala prapra ung changsilak laga yengi amuk niki makuttagi bottle tu fai khatlaga yengi adubu marik ama phau yoramdre tasengna mak loina thaklambaduna laisidi manabu oina pakhat pikre khodang du paraga chingkhatna bone yungawba hogolo barum chalo nange oba ising mangamoi tukacheba chalo hogolo haisa tadra nik tu khonjali phai phai na mamit to pangmoi pang da bai tawna laisa daire samo laisa makut to pairaga chingkhana bakan no ne hagolo dinosaur muk chawba nangbu aini kamai thangdoino ngamdresu tharo tharo ola chalo ai mai kak pige nik su laisa na chingkhalak pade khradi hogale ngakla ong phau yawra phau chumna le pangamdre masadu tasing na haire mani yurai churaga ai bu so mu haleba fattaba mine na yu thakpa yungaw haisin laija machin na porok son ma lepte nikpo ngak pe kai bi sauranga bathroom tamna purak na bohane samli ba moong duso yam hangoi ba moong da thengda ya da bai moong da thengli bani bathroom thongjin yarak pada samlam bodo thadokre matom ta changkina ba niksu thongdu ngaraga laija da yengna normal oiba khonjal da haireklami thank you asi hairaga noksilhamlaga bathroom gi thong manungdagi lok tawsinkre laisa hojikta gyan tarakle nikna sanaba oirami yu sangawdan ngawsinaba oiramle pumnamak to khanglakpaga laisa sauning mana pro hek chakle prapra chatlaga bottle to paikhatlaga thari badu yingloi fermented fruits drink zero alcohol haina thabadu uraga sauning mana pisumani do sandana kidore amu bathroom gi thongje leplaga thongdu kokok thili hang yam thuna nang hek thorpaga aina ke dog yeng na sam loi foidet kada bane aduga ne namai sida bottle sina thongi bana